Nyadi udah iya tama ka nengeri Kapernaum, bisi datai ngusung iya siku ti kepala soldadu 100, minta kasih iya lalu bejaku, Tuan, anak biak aku siku gali di rumah kena sakit bajung, merinsa amai. Lalu iya bejaku enggau iya, Aku ka datai ngerai ka iya. Lalu kepala soldadu nya nyaut bejaku, Tuan, enda umbas pemadas aku alai nuan tama ka dalam rumah aku. Utang minta jaku nuan aja, lalu nembiak aku tau gerai. Nyadi, udah Isa ninga jaku nya iya alit ati, lalu bejaku enggau sida ti nitihka iya, Bendar aku madahka kita, aku apin kala nemu pengarap mesai tu di sida Israel apin nadai. Lalu Isa bejaku enggau kepala soldadu nya, Bejalai mih nuan baka ti udah dikarapka nuan, pia mega ka nyadi di nuan. Lalu anembiak iya gerai kemaya nya. Ari nya lebuh nyau lemai, iya bejaku enggau sida, Aram kitai ka seberai, bisi mega perau bukai enggau iya. Lalu datai bebalai besai lalu gelumbang mangka masuk ke dalam perau. Datai ka perau nyau ka karam. Nyadi Isa dikemudi iya tinduk datas panggal. Lalu sida ngerak iya nanya iya, Pengajar, kati nuan enda ibuh kitai karam? Udah iya angkat, iya ngerarak ribut lalu ku iya enggau tasik. Diau, teduh nuan, lalu ngetu ribut. Nyadi teduh amai. Lalu iya bejaku enggau sida, Lapa kita takut? Kati kita apin bisi pengarap? Lalu takut bendar sida lalu bejaku siku enggau siku, Sapa orang tu, dataika ribut enggau tasik ngasika iya? Lalu iya nyemberai ka seberai lalu datai di menua iya empu. Nyadi sida mai ngagai iya orang siku ti sakit bajung gali datai silam. Lalu Isa meda pengarap sida, lalu bejaku enggau iya ti sakit bajung, Anak, lantang nuan, dosa nuan udah diampun. Nyadi bisi sekeda sida Khatib bejaku dalam ati diri empu, Orang tu bejaku busung. Lalu Isa nemu ati sida, lalu bejaku, Lapa kita beperagam jai dalam ati kita? Sekali ka mudah agi bejaku, Dosa nuan diampun. Sekali ka bejaku, Angkat lalu bejalai. Nyadi ngambika kita ka nemu Anak Mensia bisi kuasa di bumi ngampun dosa. Udah nya iya bejaku enggau orang ti sakit bajung, Angkat, san tilam nuan lalu bejalai ngagai rumah nuan empu. Lalu iya angkat lalu bejalai ka rumah iya. Nyadi lebuh Isa bejalai ari nya, dua iku orang buta nitihka iya ngangau, ku seduai, Kasihka kami, nuan anak Daud. Nyadi udah iya tama ke dalam rumah, orang ti buta datai ngusung iya. Lalu Isa bejaku enggau seduai, Kati seduai arap Aku tau ngereja tu? Seduai bejaku enggau iya, Arap, Tuhan. Udah nya iya negu mata seduai, lalu bejaku. Baka pengarap seduai ka nyadi di seduai, lalu mata seduai menchelak. Utang lebuh iya meda tugung orang mayuh, iya sinu ati ka sida, laban sida kena tusah lalu pambal baka bedus ti nadai bisi penginang. Udah nya iya bejaku enggau sida murid iya, Amai besai umai ti ka diketau, utang orang ti ngetau mimit. Keba nya sembayang kita ke Tuhan ti bempu umai, ngambika Iya tau ngasuh orang ngetau ngagai umai Iya ti ka diketau. Datai ngagai Aku semua kita ti lelak, ti ngema berat, lalu Aku ka ngasuh kita lantang. Lalu iya ti ngusung Aku, enggai Aku muai iya sekali-kali. Nyadi bisi orang siku ti benama Jusip, iya orang Kunsil orang Badas, orang Lurus. Jusip ngambi bangkai nya lalu dibungkus iya enggau kain buk putih ti alus ti lengis, lalu ngengkah iya dalam kubur batu iya empu ti baru ti udah ditumbak iya di batu, lalu digaringka iya batu siti ti besai ka pintu kubur nya, iya lalu pulai. Nyadi ari siti ti udah ari orang ngemaska Raya Peska, sida imam besai enggau sida orang Parisi begempuru ngusung Pilate, ku sida, Tuan, kami ingatka jaku orang pengakal nya, lebuh iya agi idup, ku iya, Udah ti tiga hari aku ka angkat pulai idup baru. Keba, asuh kubur nya dijaga datai ka ka tiga hari, enggaika sida murid iya datai lalu ngenchuri iya, lalu madahka orang mayuh iya udah angkat idup baru ari mati. Lalu penesat ti dudi ka nyadi udu agi ari ti dulu. Pilate bejaku enggau sida, Bai soldadu bejalai mih kita, jaga naka ulih kita. Nyadi sida bejalai lalu nentuka. Kubur bendar, batu dikelingi enggau chap soldadu bisi enggau sida. Nyadi udah hari Sabtu iya nya nyau merekah pajar lebuh hari siti ti minggu. Datai Maria Magdalini enggau Maria bukai ka kubur batu, lalu nemu tanah udah berenyang laban siku melikat Allah Taala nurun ari langit lalu datai ngaring ka batu pintu kubur. Lalu duduk atas iya. Gamal iya baka kilat lalu gari iya burak baka selju. Laban takut ka iya, sida soldadu ti nyaga lalu begetar lalu nyadi baka orang ti parai. Melikat bejaku enggau sida ti indu, ku iya, Anang kita takut, laban aku nemu kita ngiga Isa ti udah diregang. Iya nadai agi ditu laban iya udah angkat pulai idup baru ari mati. Munyi ku jaku iya, Kitu ka, peda indu ti alai Tuhan gali. Lalu bejalai mentas madahka sida murid iya, iya udah angkat pulai idup baru ari mati. Lalu pulai ari kubur batu lalu madahka semua utai nya ka sida 11 iko, enggau semua sida ti bukai. Lalu jaku nya didinga sida baka jaku bungah, lalu sida enda arapka jaku nya. Nyadi lebuh sida bejaku ka utai nya, Isa bediri di tengah sida, lalu Iya bejaku enggau sida, Selamatka kita. Utang sida takut lalu tepagang, lalu ngumbai diri tepeda ka antu. Lalu Iya bejaku enggau sida, Lapa kita tak tusah? Lalu lapa kita bisi runding dalam ati kita? Peda jari Aku enggau kaki Aku. Aku mih tu. Pigai Aku, lalu peda, laban antu nadai bisi isi enggau tulang, baka Aku dipeda kita bisi. Udah Iya bejaku munyi nya, Iya mandangka iya jari Iya enggau kaki Iya. Isa lalu madahka sida, Laban kita udah meda Aku, nya alai kita arap. Beberekat sida ti arap taja sida enda meda. Tu iya, enti nuan enggau mulut nuan ngaku Isa Tuhan lalu enggau ati arapka Allah Taala ti ngangkatka Iya ari mati, nuan ka idup. Nyadi pengeringat Allah Taala nyata ari serega ngelaban semua penyai enggau penyalah mensia ti ngelaban utai ti bendar ulih penyai ati sida. Nyadi taja sida nemu Allah Taala sida enda ngemesaika Iya ti Petara. Sida enda muji Iya, utang sida berundingka utai ngapa, nyadi ati sida ti lap nyadi petang. Nya alai Allah Taala ngeletak sida diteju nitih ka ingin ati sida, lalu nyadi enda tuchi, datai ka sida enda bebasa ka tubuh diri, laban sida ninggal ka Allah Taala ti bendar, lalu arap ka utai bula, lalu nyembah lalu betuai ka utai ti digaga melakang ka Iya ti ngaga utai nya, Iya ti dipuji belama-lama iya. Amin. Nyadi kitai nemu ukum Allah Taala tentu ngelaban sida ti ngereja utai ti baka nya. Kati runding nuan? Nuan ti nyalah orang ti ngereja utai baka nya, lalu nuan empu ngereja nya. Enda ka nuan kena ukum Allah Taala? Kati nuan enda berunding ke pemadas enggau pengeliat enggau penelap Allah Taala ti pemadu iya? Kati nuan enda nemu pemadas Allah Taala mai nuan ngesal ati? Utang laban ati nuan keras, ati nuan enda ngesal ka penyalah. Nuan naruh ka diri empu ukum Allah Taala lebuh Iya ka ngukum orang, lebuh Allah Taala ti lurus ka pechara ka mensia. Iya ka malas tiap orang nunda ka pendiau iya. Semua orang ti nadai nemu adat ti bepenyalah, sida ka mati lebuh nadai nemu adat. Nyadi semua sida ti nemu adat ti bepenyalah ka kena ukum nunda ka adat. Sida ka kena pechara lebuh Allah Taala ulih Isa Almasih ka ngabas utai ti dialai dalam ati mensia, baka ti dalam Injil ti ditusi aku. Utang Allah nentu ka pengerindu Iya ka kitai, laban lebuh kitai agi orang bedosa, Almasih mati tegal kitai. Utang ka maya tu pengelurus ti datai ari Allah Taala udah nyata, ukai ari Taurat, Nyadi surat-suarat enggau surat nabi sama saksi ka nya. Iya nya pengelurus ti datai ari Allah Taala ngagai semua orang ti arap. Ulih sida arap ka Isa Al-Masih, semua orang sebaka nadai lain ari pangan, laban semua udah bepenyalah. Semua inda datai di mulia Allah Taala. Sida dirunding lurus ulih pengasih Iya ti diberi ka sida ulih Tuhan Isa ti nebus mensia, iya nya ti diletak Allah Taala nebus kitai ulih pengarap, ulih darah Iya. Awakka mandang pengelurus Iya ulih Iya endang berunding agi ka penyalah ti udah digaga ulih pengeliat Allah Taala mega, ngambi ka mandang ka pengelurus Iya ke maya tu, ngambi ka empu lurus, agi mega ngambi ka Iya tau ngelurus ka iya ti arap ka Isa. Enti baka nya ni endur kitai tau ngemesai ka diri sekali ka nadai endur. Nunda ka atur ni ti nadai endur. Kati nunda ka atur ti alai orang berunding badas laban kereja iya? Ukai, utang nunda ka atur ti alai orang berunding badas laban pengarap iya. Nyadi laban kitai udah dirunding lurus ulih pengarap, nya alai aram kitai diau bebaik enggau Allah Taala. Nyadi upah dosa nya pemati. Utang utai ti diberi Allah Taala ka kitai nya idup meruan, ulih Isa Almasih Tuhan kitai. Nyadi kami enggai ka kita enda nemu pasal sida ti nyau tinduk, ti udah mati. Awakka kita enda tusah ati baka orang bukai ti nadai utai diadang. Laban enti kami arap ka Tuhan Isa udah mati, lalu udah angkat pulai idup baru, baka nya mega Allah Taala ulih Isa ka mai enggau Iya sida ti mati. Nyadi tu jaku kami enggau kita, madah ka jaku Tuhan. Kitai ti agi idup, ti agi meruan lebuh Tuhan datai, enda sekali-kali dulu ari sida ti udah mati. Laban Tuhan Iya empu ka nurun ari serega enggau panjung enggau nyawa pengulu malikat enggau trumpet Allah Taala nyadi orang Keristin ti udah mati ka dulu angkat. Udah nya kitai ti agi idup ka ditanggung katas enggau sida dalam remang ka betemu enggau Tuhan di langit. Nyadi baka nya kitai ka begulai enggau Tuhan berari-ari. Nya alai ngelantang ka diri sama diri enggau jaku nya. Utang sema ti empuh enggau semaya nyadi enda ibuh aku nulis ngagai kita. Laban kita empu tentu nemu hari penatai Tuhan baka penatai orang penchuri ti datai malam, lebuh orang nyebut, Kitai tu lantang, kitai tu idup. Lebuh nya pengerusak ka datai ngenyit di sida baka indu ti ngenyit radai ka beranak. Lalu sida enda tau enda ngena pengerusak nya. Utang kita menyadi ukai dalam petang ngambika hari nya datai di kita baka orang penchuri. Jerita tu ditusi Tuhan Isa. Nyadi Perintah Serega ka disebaka ka enggau indu dara ti sepuluh iku ti mai lampu sida, lalu pansut ngalu ka laki siku ti ka bebini. Nyadi lima iku sida ti lap enggau lima iku sida ti jimat. Nyadi sida ti lap lebuh sida mai lampu sida nadai minyak enggau sida. Tang sida ti jimat mai minyak dalam sarang enggau lampu sida. Nyadi lebuh iya ti bebini laun datai lalu semua sida ngantuk lalu tinduk. Tang lebuh tengah malam orang ngangau iya ti bebini datai. Pansut kita semua ngalu ka iya. Udah nya semua sida ti dara angkat lalu ngiri lampu sida enggau minyak. Nyadi sida ti lap bejaku enggau sida ti jimat, Kedua minyak kita, laban lampu kami ka padam. Utang sida ti jimat nyaut, ku sida, Engka enda umbas ka kami sama enggau kita. Kena agi kita bejalai ngusung orang ti nyual lalu meli ka diri empu. Nyadi lebuh sida nyau bejalai meli, iya ti bebini datai. Lalu sida ti endang sikap tama enggau iya ngagai gawai nikah. Lalu udah nya pintu ditambit. Datai mega sida dara ti bukai lalu bejaku, Tuan, tuan, tukang ka kami. Utang iya nyaut lalu bejaku, Bendar aku madah ka kita. Aku enda ngelala kita, keba nya ngadang kita. Laban kita enda nemu hari, enda nemu timpuh. Nadai bisi baka Jesus Baka meruan badan Lebuh tusah kitai enti. Tuhan Isa, Kita nyadi pangan aku enti kita ngaga utai ti dipesan aku sung kita. Badu agi aku ngumbai kita ulun, laban ulun nadai nemu utai ti digaga tuan iya. Tang aku udah ngumbai kita pangan, laban aku udah nusi ka kita semua utai ti didinga aku ari Apai aku. Kita rindu ka Isa Almasih taja kita enda kala meda iya. Kita arap ka iya taja diatu kita enda meda iya. Kita andal bendar enggau pengandal ti enda tau ditelah, ti bemulia. Mulia ka iya ti tau ngintu kita enggai ka kita terap, ti tau muai kita ngagai mulia iya enggau ati tuchi, enggau pengandal besai. Bisi siku sida Parisi nama iya Nikodemus, tuai orang Judah. Iya nya datai malam ngusung Isa lalu bejaku enggau iya, Rabi, kami nemu nuan pengajar ti udah datai ari Allah Taala. Nadai mensia tau ngaga kereja nyelai baka ti digaga nuan. Enti Allah Taala nadai enggau iya. Disaut Isa bejaku enggau iya, Bendar-bendar aku madah ka nuan, enti orang nadai diada ka baru, nadai iya tau meda Perintah Allah Taala. Ku Nikodemus enggau iya, Baka ni orang tau diada ulih iya nyau tuai? Tau iya tama kedua kali ke dalam perut indai iya, lalu diada ka baru, disaut Isa. Bendar-bendar aku madah ka nuan, enti orang nadai diada ka ulih ai enggau roh, nadai iya tau tama ka Perintah Allah Taala. Utai ti diada ka mensia nya mensia, utai ti diada ka roh nya roh. Anang alit ati laban aku madah ka nuan, kita enda tu enda diada ka baru. Ribut betiup barang indu iya deka. Nuan ninga auh iya, tang nuan enda nemu ari ni penatai iya. Kini ka tuju iya. Pia mega semua orang ti diada ka roh. Disaut Nikodemus bejaku enggau iya, Baka ni nya ti tau nyadi? Disaut Isa bejaku enggau iya, Kati nuan pengajar orang Israel, nuan enda nemu utai nya? Baka nya Musa udah ngangkatka ular di padang puang. Pia mega Anak Mensia enda tau diangkatka, ngambika semua orang ti arap ka Iya ulih idup ti meruan. Allah Taala rinduka mensia, datai ka Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika semua orang ti arap ka Iya enda lalu mati, tang bulih idup meruan. Nyadi Allah Taala nadai ngasuh Anak Iya ngagai dunya, ka ngukum dunya, tang ngambika dunya bulih selamat ulih Iya. Orang ti arap ka Iya nadai diukum, tang orang ti nadai arap udah diukum, laban iya nadai arap ka nama Anak Tunggal Allah Taala. Tu mih alai ngukum, penerang udah datai ke dalam dunya, lalu orang rindu ka petang lebih ari penerang, laban kereja sida jai. Barang orang ti ngaga penyalah begedi ati ka terang, iya enggai ngagai penerang. Enggai ka kereja iya dipesalah, tang iya ti ngaga kereja ti bendar ngagai penerang, ngambika kereja iya nyata laban iya digaga nunda ka peneka Allah Taala. Orang ti arap ka Anak bisi idup ti meruan. Orang ti nadai arap ka Anak nadai meda idup. Utang anu Allah Taala meruan datas iya. Utang ka semua orang ti nyambut iya diberi ka kuasa nyadi anak Allah Taala, iya nya sida ti arap ka nama iya. Ku Tuhan Isa, Nyadi Aku bediri di pintu lalu nekong, enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku ka masuk ngusung iya. Nya ti dipeda, ti didinga kami, nya ti ditusi kami ka kita miga. Awakka kita miga tau saum enggau kami, amai kami saum enggau Apai, enggau Anak Iya Isa Almasih. Nyadi kami nulis utai tu awakka ati kitai tau anda bendar. Nyadi tu jaku ti didinga kami ari Iya, ti ditusi kami ka kita, Allah Taala nya endang penerang. Lalu dalam iya nadai sekali-kali bisi pemetang. Enti kitai madahka diri saum enggau iya lalu diau dalam petang, kitai bula. Kitai enda ngaga utai ti bendar. Utang enti kitai diau dalam penerang, baka iya miga dalam penerang, kitai saum enggau diri sama diri, nyadi darah Isa, Anak Iya, nuchi kitai ari semua penyalah. Enti kitai madahka diri nadai penyalah. Kitai ngakal diri empu, lalu nadai penyamai dalam kitai. Enti kitai ngaku penyalah kitai, Iya endang tau dikarap, endang lurus Iya ka ngampun penyalah kitai, lalu nuchi kitai ari semua penyai. Enti kitai madahka diri enda bepenyalah, kitai ngaga Iya bula, lalu jaku Iya nadai dalam kitai. Anak aku, aku nulis utai tu ka kita awakka kita enda bepenyalah. Nyadi enti orang bepenyalah, kita bisi penyaup siko ngagai Apai, iya nya Isa Almasih ti lurus. Nyadi Iya nginselan kitai muai penyalah kitai, ukai semina penyalah kitai aja, utang penyalah semua mensia mega. Nyadi kitai nemu lalu arap ka pengerindu Allah Taala ka kitai. Allah Taala endang pengerindu, nyadi Iya ti meruan dalam pengerindu, meruan dalam Allah Taala, lalu Allah Taala meruan dalam iya. Baka nya pengerindu nyadi bendar dalam kita. Awakka kita tau berani lebuh ari ke amat, laban baka Iya, baka nya mega kita dalam dunya tu. Nyadi penakut dalam pengerindu utang pengerindu ti pemadu iya muai penakut. Laban penakut iya nya utai ti nganu kitai. Nyadi pengerindu iya nya takut enda nyadi bendar. Kitai rindu laban iya dulu rindu ka kitai. Enti orang bejako munyi tu, Aku rindu ka Allah Taala, lalu iya begedi ka menyadi iya, orang nya bula. Laban iya ti enda rindu ka menyadi iya, ti udah dipeda iya, enda tau rindu ka Allah Taala ti enda dipeda iya. Nyadi kitai bisi pesan tu ari iya, awakka iya ti rindu ka Allah Taala rinduka menyadi iya mega. Utai nya ditulis aku ngagai kita awakka kita tau nemu diri bisi pengidup ti meruan, iya nya kitai ti arapka nama Anak Allah Taala. Tentu penyamai Tuhan kami, enti kitai ka ditisa. O Tuhan Jesus, Dara Nuan, tau ngaga badas ati kami. Kami merinsa, kami tusi, Tinggal seisa aba kami. Kami merinsa, kami tusi, Tinggal seisa aba kami.